Selamat datang di channel Dunia Hewan Anak. Yuk adik-adik, kita belajar bersama mengenal nama hewan laut, menjelajahi dunia bawah laut. Lumba-lumba, bahasa Inggrisnya dolphin. Lumba-lumba, bahasa Inggrisnya dolphin. Ini lumba-lumba yang ceria. Mereka suka melompat tinggi dan berenang cepat sekali. Lumba-lumba juga pintar dan suka bermain bersama kelompoknya. Ikan badut, bahasa Inggrisnya clownfish. Ikan badut, bahasa Inggrisnya clownfish. Ini ikan badut yang mungil dan warna-warni. Mereka tinggal di anemon laut yang lembut seperti rumahnya. Gurita, bahasa Inggrisnya octopus. Gurita, bahasa Inggrisnya octopus. Lihat gurita ini. Ia punya 8 lengan yang kuat dan bisa berubah warna. Kepiting, bahasa Inggrisnya crab. Kepiting, bahasa Inggrisnya crab. Kepiting itu lucu, jalannya menyamping. Mereka punya capit kuat untuk mengambil makanan. Penyu laut, bahasa Inggrisnya sea turtle. Penyu laut, bahasa Inggrisnya sea turtle. Ini penyu laut yang lembut. Mereka berenang jauh melintasi lautan dan selalu kembali ke pantai tempat mereka lahir. Paus biru, bahasa Inggrisnya blue whale. Paus biru, bahasa Inggrisnya blue whale. Paus biru adalah hewan terbesar di dunia, tapi ia lembut dan hanya makan plankton kecil. Ikan buntal, bahasa Inggrisnya pufferfish. Ikan buntal, bahasa Inggrisnya pufferfish. Ikan buntal bisa mengembang seperti balon. Itu cara mereka melindungi diri dari bahaya. Ikan marlin, bahasa Inggrisnya marlin fish. Ikan marlin, bahasa Inggrisnya marlin fish. Marlin adalah perenang super cepat. Hidungnya panjang seperti tombak. Hiu putih, bahasa Inggrisnya great white shark. Hiu putih, bahasa Inggrisnya great white shark. Hiu putih itu kuat dan cepat. Ia adalah pemburu terbaik di lautan. Sotong, bahasa Inggrisnya cuttlefish. Sotong, bahasa Inggrisnya cuttlefish. Sotong bisa berubah warna berkedip-kedip. Ia seperti lampu berjalan di laut. Kelinci laut, bahasa Inggrisnya sea bunny. Kelinci laut, bahasa Inggrisnya sea bunny. Ini dia kelinci laut yang super imut. Walau namanya kelinci, ia bukan kelinci sungguhan ya. Ikan kakatua, bahasa Inggrisnya parrotfish. Ikan kakatua, bahasa Inggrisnya parrotfish. Ikan kakatua giginya seperti paruh burung. Ia menggigit karang untuk makan. Udang, bahasa Inggrisnya shrimp. Udang, bahasa Inggrisnya shrimp. Udang kecil tapi gesit sekali. Mereka suka bersembunyi di pasir atau batu. Lobster, bahasa Inggrisnya lobster. Lobster, bahasa Inggrisnya lobster. Lobster punya capit besar yang kuat. Ia tinggal di dasar laut dan suka berjalan mundur. Bintang laut, bahasa Inggrisnya starfish. Bintang laut, bahasa Inggrisnya starfish. Bintang laut berbentuk bintang sungguhan. Kalau lengannya putus, ia bisa tumbuh lagi. Ubur-ubur, bahasa Inggrisnya jellyfish. Ubur-ubur, bahasa Inggrisnya jellyfish. Ubur-ubur melayang seperti payung di air.
Mereka tidak punya otak, tapi bisa bergerak. Ular laut, bahasa Inggrisnya sea snake. Ular laut, bahasa Inggrisnya sea snake. Ular laut pandai berenang. Tubuhnya ramping seperti pita panjang. Ikan pari, bahasa Inggrisnya stingray. Ikan pari, bahasa Inggrisnya stingray. Ikan pari datar seperti layang-layang. Ia berenang melayang di dasar laut. Naga laut, bahasa Inggrisnya sea dragon. Naga laut, bahasa Inggrisnya sea dragon. Naga laut bentuknya seperti tanaman. Ia pandai bersembunyi di rumput laut. Paus orca, bahasa Inggrisnya orca whale. Paus orca, bahasa Inggrisnya orca whale. Orca suka berenang berkelompok. Mereka pintar dan bekerja sama seperti tim. Ikan tuna, bahasa Inggrisnya tuna fish. Ikan tuna, bahasa Inggrisnya tuna fish. Tuna adalah perenang kuat. Ia bisa menempuh jarak yang sangat jauh. Ikan singa, bahasa Inggrisnya lionfish. Ikan singa, bahasa Inggrisnya lionfish. Ikan singa punya duri panjang seperti mahkota. Ia berenang pelan tapi anggun. Cumi-cumi, bahasa Inggrisnya squid. Cumi-cumi, bahasa Inggrisnya squid. Cumi-cumi bisa menyemprot tinta. Ia cepat sekali saat kabur. Spons laut, bahasa Inggrisnya sea sponge. Spons laut, bahasa Inggrisnya sea sponge. Spons laut lembut dan lucu. Mereka menyaring air untuk makan. Terima kasih sudah menonton channel Dunia Hewan Anak. Jangan lupa like dan subscribe. Kita ketemu di video lainnya. Bye!